pinibirta arjuitha pinibirta thanbang hi nili monjirong pipi aprang si birtam ton penche pajir midam de aprang prang birtam kumpi arjuponitha Kang thilang so ke pamat ponji aphan CM tuliram ronghang ari dengpen long e ke sompon Ringwel kavejok koilamati langtuk bearong aradatum longchor alangsi junang bomlang KKCA kongchunbang Velson tiso ningkan krep ho arta au supi aphan cholang remdet ajok police ari deng kachingnang Karbi Christians Group ahin pen kibi ponji online speech competition pangcheng pontanglu Dehori number 1 Baptist Church Ariso Nimswatum Nihang Karbi Baptist Association Youth Department pen ke pathik pon ni phoa teng pen Dehori number 1 Baptist Church Ariso Nimso amephu Eldrinson ing ti pen Japon Linsi nithom ke chok an cyclem ponlo Mera bheti pen de thor cheleng thora towar mesen ave Nong nam kache thangklong abang kangbura be arong kache boy birtam kumpi arju igderapi puthot birtam tompen chepajir midam sena Lakha Kret Rock Nomati constituency ke parlo kang thilangso alangso nalong bhomti ara nija khongponi phai inkorapli arni Siama Prasad Mukherjee Rural Mission scheme pen kaprek kaching thora saya mo CM tuliram ronghang ari deng pen Mohamaya constituency la pen Nomati constituency apharman long eke somasai ke deng pon Labangso asaya long pachi tondunsi delong pen danglok kaprek asaya mo Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ronghang ari deng pen ingpupon lo Laso kang pupo nalong kachirap kacheto dun lake local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council CM Lunsing Teron Nomati constituency local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Inghi MLA Bidya Singh Ingleng MLA Dorsing Ronghang EM Mongol Singh Timung EM Khonsing Rongpi EM Prodip Rongpi EM Kachi Rongpipi EM Omor Singh Tiso MSC mate Forest Board Chairman Richard Togbi EM Tarendra Brahma pendanglok penang an a department asai phusai phia tumta chetong dunrinti bangso phit ratmei phisit ame kangthilangso open stage along ingnipon labangso maya long Nomati constituency lapen Mohamaya constituency aradatum pinang an chetong dunrinti Mayalong CM pen kaningje ponke Mohamaya constituency lapen Nomati constituency arlo kaching thora sayamo MLA scheme pen 15 crore atangka sanction ponlo Lapen bangso asai ke local cluster chairman atumsi claim dampon paminang poputa radaphan thanpachini pon Lapen ke damtang Karbi pen dimasa arona hut West Karbi Anglong chamchim preksik along apran ke damnang atumaphan inut pen lak photangka Karbi Anglong Autonomous Council pen pajir ponlo Lasonthot siputhot diphulang mili arat Karbi pen dimasa arona hut apran ke dam family atumaphan ta non ke rangji paipaya chikloni phai krep hoarani mati 15 August arani Independent Day diphualong katalon pona hutsi pipajir pon poputa mayalong Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ronghang rat angno ningje pon Lapen kaikita rengdok rengnesi donangji kedam tanga por hudason ASDC pen kaskom pu amen pen long isiang bong hem isiang bong kachi boycott lapen hemrit kachi pri kachi thengkachi chok atomon lang no bangke Karbi Anglong arloke puthot nang palut long nang nilo mate halabang so hot amu menason ke Karbi Anglong arlo pen ke boycott pon nang poputa rat angno ningje thu Lapen kang thilangso kijui ke langadim puthot ke pamat ponjia phanta Karbi Anglong Autonomous Council pen claim dampon thu poputa pherang ke angno ningje pon Dipu Police Station angkang Dipurong sopi adung het matipung along kedo Wilson tiso hem kachobi pon inut arta ningkan krep ho au sopi aphan ke damtang jakhong ni phai ingkora hini aning besi raki hormu kipibor ipensi cholang remdet lopusi birta ribdun long Kacho langlong remdet abang phike pining ingdeng kep angdengsi Charlie bomlang bonta ahemalong mobile network oversight kavya joksi Wilson tiso ahemalong iruya pharman online asat lang ke endunji aphan bohalo bonta Wilson tiso abang ke aninga ot chepalang nosi thangnat kanghon ka jinso awi pin pen cholang remdet lo
Lasojok Dipu Police Station along Lamhoi Pipon Lopusi, KWJF Mepi, Biolet Bepi Pen Thanpon. Soar Loa Tomapan, Man PC Keraikom Lapen, Kejogwan PG Pusi Aronta, Patik Tang Dolo. Lapen Sorkar Atum Pentame, Beti Parhau, Beti Bachau Pualampen, Kache Chak Dolo. Bonsitame, Soar Loa Tomapan, Kachenek Kacholangrem Abangke, Apiong Nanglet Onglo. Lapuson, Soar Loa Tomapan, Kachenek Kaholo, Atenke, Soar Loa Tum, Methangapan, Kejogwan Chemata un AC, Birtenang Kehache Jiapan Anta, Kapere Mimid Nang Dokoklo. Soar Loa Tomapan, Kachenek Kaholo, Kacholangrem Atumapan, Kedamtang Penang An Arni Sitame, Keklang Do Olo. Sitame, ing tangkring kangwai kavedet ajoksi, Apiong Nang Bat Bomlo. Lasi lapuson ot langno meklangno atumapan pajok wanang ni adai ke doapan sorkar ahin pen sodak ing sainang jiputa KWJF Mepi Biolet Bepi pen Pherangke angno thanpon. Munit atum lang pen pete reng un e. Lapen lang henlo munit atum ache thialong akinang sot nailo. Lapen langle kache ho keter ke airpulote kachotun kachodang kijun pulotang te lata munit atum aok arlo akiswa son ason nang manthe. Lapuson si koilamati lang tugbe arong arad atum ke nonputa kijun alang kemesen kawe ajok kaningri jok un elang. Nonpu barikha porahut lang che ho penloksi chotun chodang nang bomlang don photrok arad atum. Lapen adon kaprek atum sita lapuson si lang tuk chehot nang krailo. Haladak arongke koilamati atowar krongthom kachetok adimpen langtuk bearong anke kilometer photrok an ajak sidolo sita nonputa ringvel isianta avelang. Hadak arong aratatum pherangke karjua hut nang kachethandunke labang sorong langtuk bearongke nilip MSC sitame nonputa nang chelangpon pelang athenelitum aphonglo kemesen alang kelong jiaphan pura ringvel inut bang hini atumpen kacho ha lapen than pachini ponbom kejun alang keduk ke songa putha sita non puta avelang aning kanwangta botke jogdon nang bomlu sita kemesen alang longdun delang lasining kache thepon atengpen nilip MSC sitame ringvel anke nang piponason te pusi hadak kedo chirok tok arat atumpen nang chethandun rinti joki hola pen berta pang dakpon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong. Lakhain Koira Troke Parlo, Duarbagori Constituency ke Parlo, Dehori No. 1 Baptist Church Youth Department Pen, Nihang Karbi Baptist Association Youth Department Pen, All Karbi Anglong Angkang, Jisu Kristo Aphan ke Kroitang Atum Anaphan, Nihang Karbi Baptist Association Youth Department Pen ke Pathik Ponateng, Youth Week Pusi, Pathik Ponlu. Tarik Inkoira Sipen, Inkoira Phoan, Amondolitin Ariso Nimso Atumaphan, Ronggrup ke Pangthir, Tovar ke Pangthir Asai Paklem Ponlu. Arong tin lapen amondolitin aphansi tami jepang thir ponrep je aphansi pathik ponlu. Dehori No. 1 Baptist Church Ariso Nimso Amephu Eldrinson ingtipen japonsi jakhong nipha ingkora ke thom anke ni thom ansi sai klem ponlu. Ke pathik pon mati ke klem pon lake church ahemalongsi klem ponlu. Lapen rongarlo tovar along arep arai an pusitami dowaisi aponsi pangthir ponlu. Nihang Karbi Baptist Association Youth Department atuma phansi tami Choropar Piglo Pusi Dehori No. 1 Baptist Church Ariso Nimso Mephu Eldrinson ingtipen chipi ponlu. Karbi Christian Group ahin pen ke padoponji Season 2 Online Speech Competition athepi ke anpon. Christian Youth and Social Media lapen Bible along pen 1 Korean 1023 alongsi jongpon. Kachipati dunji ning hangatum an jakhong ni phai thongkep arni an video clip heihui kelo ke padosi arni hot pontanglu. Lapen pai ni phai si pena bangke Karbi Christians Group YouTube channel along kipipon kipang cheng ponji aphanta arni hot ponthulo. Lapen thu labang swalong kachipati pen ki undun abang phumate abang phiatuma phan nong e ke pajir ponji lake pai achiklo ni phai koira pli arni si arni hot ponlu. Lakhain Koira Ponilip MSC Constituency ke Parlo, Panjan Mera Bheti Pen, Deithor An Cheleng Thora Towar, Mesen Avelang. Labang Sotowar, Langbung ke Wang Kahengno, Arji Dinkluilo, Kahengno. Bontala Sotowar, Mesen Kawe Pen Ajok, Kacheleng ke Sung ke Phualam The, Pherang ke Athengno, Rata Tumpen, Nang Chethandun Rinti. Prabjen Pen Labang Sotowar, Mesen Pen Kipi Ponji Aphan, Rongara Datum Choning Ripon.
athe ke damtang la an arji keding ajo phirlo soarlo sevoi soboya ke sohut kisung kache tong pendang lok se kache lang ke dam ihin choki hola BPHC lapen rongbong ghat lapen deithor an kahelo kilometer phosose dam nangjilang lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram rong hangaphan lapen nilib MSC Povitro rong pi atum aphan sikari rong phar arong asar gaubura sondro rong phar atum ahin pen choning ripon choki hola pen birta pang dakpon Anilson rong phar News.News Karbi Anglong dak hilhiri hawa langdam polote development na puthak ke non pusitami theklong lelang lasi non CPDM ke la so road sitami nanglitum thek ponong lo school lo somal kedam kewang sitami pu parlamli ikeng pen an le kedam sitami pu parli kisung kidoason lapen ako gari motor sitami jo non ke balo silengoni pinason lo kedam tang bus sitami apranga hot sokar hot ke nang bonai lo sitami tuwar hingya jone bus sitami kedam kewang heta non ke dipu kedam tum sita kisung do lapen lasin non CMEM lapen M keba MP lapen MAC dak nitum sa pobitro rong pi phanta nitum chuni bang ke lo je non la so tuwar bang ke nang bonai da prang asonte nitum mo next election sitami nitum ke pahai dunji phan nitum body dunji lapen jakhong ni phain kora pli arni nongnam kache thangklong lapen inglong hawar mate inglong arat aphan lunlam ke pador abang tarik in korapli ada porphai sirkep apor malom labang so apir thepen ilitum do anaphan tami nang otekang bupsi amithang asomar lapen apiso mate ahemari che otekang bublu ningduk meme amithang a church along punon mate NKBLA along tami lunlam pador dun plup lapen inglong arat do anaphan tami abataitin a program tami mate na hok tami alangli hin pensi pador dun bomlo lapen mithang arong along tami church along ta arnam alam kekan kelun lapen tomo lapen ajat non kelun ji aphan kekan ji aphan aning sose lapen bangki sung ke boy ke dok kelak atoma phan punon kerap ke pajir anta aning hangpek abang lasi ko an ning arong a hemi sining arong kachipia bang pini arni nang otekang bublo lasi chomreng so ke dodun long pe me ji aphan arnam along hirjume hangpi dunlo Borpung pen birta pang dakpon Arun Rongpi News.News Karbi Anglong Pinya birta ke lans kantong pon iglok domi thak me kardong